Amen. Sirella kotsila la burana la biya. Yes, amen. Wewe ya mzibonga na mashaka shina na mashuga ndo mandiana. Randa baba pana ramali na kabusere na mechera yote. Amen. Musera baba ya ukarama. Amen. Yesu mwana chirizi. Amen. Randa baba pana mako. Amen. Mama na daya sawa na rara na swinji. Amen. Mama bana bana kama rata na bana kitima na tinanga na baba na madaka na pesi ya para. Amen. Yana masia ni baba furuka na shirika hili. Mama baba ya sawa kama na bana na shibi. Rashifa baba na udaru na shibi ngata kango ya shibi. Oh Yesu wanga wachirizi. Yesu wanga waluka. Kaina isa visi baba. Nani chumbele Yesu wanga mgana chibla nchiba tonda. Kwa mnata tuwamia mkata na manda. Ili Yesu wanga wamuna wana na msinari nari msasha nduki. Msimu wanga na msima tondevi. Mungana paza marase mrama baba na msima zani marwase. Mungana maruna mrama Yesu wanga na msima tondevi. Mungana maangona shibi mrama baba na msima angona nishibi. Nina mketwa na nina mketwa. Ana shifa msimu wanga ni msimu wa shimangata. Ni msimu wa ni amangata. Mungana masiari baba ni shimangata. Ni shimangata baba. Kama baba mama chiaba wachirina Yesu ajitela shimangata. Kama tutanziji tuchiaba gatari chiwara pati mratashi ya sana ana marida. Yesu wangadia nungera baba. Ninombera nichiridima nichirichemba. Nichiridima baba ndaumbera niyasvita. Nangano masiari baba sviteli Yesu wanga. Chirina zina lani nuwane mgaya. Tadaima baba mtangana zindima tangano masiari. Takwali naye baba ni mzumeri simadende. Usachema tuzimeta baba ritaka taraka mzimwanga shakatulu. Surada mzimwanga ikilazu baba ni kwa kise. Nitume munana zema za msimadana nikatula linulawe baba. Usachini karanta baba na leru fraba zimbilu. Yeri cha mzimwanga ifina lunga kusarekoni. Kia mreso wanga nchita zweni ngerdarisera yesa visi. Kabia wadu mkatwa shilo na lini. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Rikoliwa chilizi cha mzimu kama siya radu wa hili. Amen. China chifunga cha zindiba za mshumu wa mzimu. Amen. Rinandiba ziotoma unamu owiso chelede. Ade abonane nane chelede yowa. Ade ambuzo rindibugai anekeziwe. Arali zwasa raro de kosa kachi box cha bafunzi. Amen. Amen. Musoro zurangoto arali ranga vizi wanga muko. Watu wachinane kela nduyo imangapala. Wachifuma kazini unakugete ngapa wabangako wabonyisa. Ulibana na unezi golezi wazopakiwa one kachanda chavo chaula kaubaduwa.
una mudi une gate ya one upfi vaifare vo vaita kulele nṱha vaipushe. Amen. Amen. Ngauri vanga vhona nga yo khiya matsina hai vaipusha ngoralo vha kona u dzhena. Zwino kha vha tenge u to ralo ri dzi fare zwavhuḓi dzi nnḓu hedzi uri nane a ḓa nga murahu a kona u shumisa. Ri khou livhuwa ri fhano muṱani ro dovha ra vhuya kha masiari a ḓuvha heḽi mudzimu ri tonda vhukuma. Masiari anone ri ḓo ḓiphina nga maanḓa ri ḓo ḓiphina ngauri ri khou yo vha na tshumelo mbili kha nthihi. 2 in 1. Tshumelo yo thoma mufunzi ḓo ḓa funza vhone vha vhuya vha ḓa vha rabela vha dovha vha humela vha dzula zwiduloni. Amen. Vhono dzula zwiduloni luimbo lwa imbiwa mufunzi wa vhuvhili a vhuya a tshumaedza a tshi tshumaedza rine ra bva ra yo ṅwalisa. U ḓo vha hu na vhaṱhangana fhaḽani vho ima vha tshi khou ri kha vha ri vhudze zwe vha iteliwa nga mudzimu vha tshi khou rabela. Ri songo tata u ṅwalisa kha ri ṅwalise ri tshi fhedza u ṅwalisa ri ḓo vha ri khou ya zwiḽiwani. Ri tshimima hetshi tsho lugiseliwa tshiṅwe na tshiṅwe. U nga to vha iwe muṋe u sa funi u ḽa mara zwiḽiwa zwi hone zwa muya na zwa ṋama. Amen. Dakalo ndi ḽa vhathu vhoṱhe. Amen. Vha tshi fhedza vha ya zwiḽiwani vha tshi fhedza vha lindela ra ḓo vha na iṅwe sevisi nga 6 o'clock kana 5:45. Amen. Ri ḓo vha na tshumelo yo ine ya vha yo fhedzisela. Ro vha fhano mudzimu o vha na rine a ri fhaṱutshedza vhukuma. Ri nyimbo dzavho rine dzi amba. Haleluya. Tshino ndi tshifhinga tsha dzi ripoto dza mushumo wa mudzimu. Ndivhadzo yo thoma ndi ya uri kha ri rabelise u bvela phanḓa ha ivangeli. Haleluya. I tevhelaho ndi ya uri kha ri rabelise vhaingameli vhashu vhane ra vha funa, the chairman, the president, the overseer of the Apostolic Faith Mission of Africa, vhaingameli vhashu vho Sinyathi na muṱa wavho. Amen. Ri vha tike nga dzithabelo mushumo we vha hwala ndi muhulwane. Ri rabelise na bodo, ri rabelise vhafunzi vha Venḓa, vhafunzi vhashu vho Mpfuni na muṱa wavho. Ri vha tike nga dzithabelo misi yoṱhe. Zwihulwane tshanḓa tsha vhafunzi vha Govha ḽa Tshivhasa, vhafunzi vha Tshivhidzo tsha Tshiombo, vhafunzi vhashu vho Kutama na muṱa wavho. Haleluya. Ri khou livhuwa mudzimu ngori nga masiari a ḓuvha heḽi vha kha ḓi vha hone vhukati havho rine vho vha hone matsheloni zwino na nga masiari vha hone. Kha ri vha tike nga dzithabelo ngauri mushumo we vha u hwala ndi muhulwane vhukuma. Amen. Hangeni Tshilidzoni ro vha ṱuvha vhege dza vhuya dza vha 12. Vha si khou vhuya vha vhonala. Amen. Ngauri ndi muthu ane a khou ṱoḓiwa thungo dzoṱhe. Vho dzula hanefha muingameli a vha ṱoḓa hai ya takuwa goloi ya wela. Zwino a si muthu ane wanga wana o dzika fhethu nthihi. Kha ri vha tike nga dzithabelo misi yoṱhe. Mishumo ine ya vha nṱha mahaḓa avho ndi mihulwane. Ri rabelise vhashumi vhoṱhe nga ngomu nḓuni ya mudzimu. Kha vhaeni vhoṱhe kha vha vhofholowe vha thetshelese ipfhi ḽa mudzimu ngori ivangeli ndi ya vhathu vhoṱhe. A vhone kha mudzimu a vha muyeni vha muyeni na musi ya Ramalida mara kha mudzimu vha khou ṱoḓiwa u vhuyelela hayani. Kha ri yo ḓifheliwa ri thetshelese dzinyimbo dzavho rine dzi amba. Tshifhinga tsha ipfhi ḽa mudzimu vha to zwondolola muthu ono imafha. Luambo lwavho rine lune ra bvumela ngalo ndi amen. Lwo leluwa vhukuma. U soko ri amen. Hai nduri na musi wo dzula arali wa pfa u tshi nga una khofhe nyana u soko ri amen. Ari khou lavhelela uri vhathu a vha nga ḓo vha na u eḓela
vadova vovuwa vopapama vakothetshelesa ipfi la mudzimu vakhoula hezwo tshiri amen ukhoula vhulwadze vhune havha ukhaiwe vukhouwa tshithaidzo ine wavha nayo ikhulugisiwa namusi arali huna muṅwe ane avha makhuwani asi tsha vhuyaho vha tshi to tenda he service vha ḓo vhona zwimangadzo yone ine evangeli ḓo to ḓiṱanziela rine ra amba ri vha ḓo ri nga khwengedza amen ri khou livhuwa tshilidzi tsha mudzimu arali hu na zwiṅwe zwo salelaho tshividzo tshi ḓo ḓivhadziwa nga tshifhinga tsho fanelaho kha ri yo ḓipeliwa ri vhe mudzimu a ri fhe zwine ra khou lila amen Vurani
chidziwe longisa nyoponi loneya na mando aliwo zinalifanao na eni aliwo zinalifanao na eni bane batambuzwa ngazimbira hero kabaleka yeso abarurezone longisa nyoponi loneya na mando aliwo zinalifanao na eni aliwo zinalifanao na eni konani zashura sikana ivangeli mando apa otaduru aochiza nao aweza shibili na marwaze konani zashura sikana ivangeli mando apa otaduru aochiza nao aweza shibili na marwaze
pferi wa moro musi chama na watu wangu ngauri ndizono zera zona hapa Yesu ngaufani chama na rimero dise nchile zimwe chili zinaka kuchero unawe jena hapa mnonga wasafika ukanyanga uru moro ngauri kore batumbuleni zimwe chili zinaka kuchero nibagonyise nimapenyisele Yesu musini chama na wazipferi rombo rwaya ko tsimtsimo ramanda uteko zilibuwa Yesu zitenda zori mnonga ngabo nabantu bakabura zibi n'abantu tozamanga mwe uketwa uketwa baba ngo basala mwini hapa koti mnonga bongo zitayizo mtana na mshumo asikona ndi nini note kulukora kai nini note yazijoza ramba rorali ni ndori kufusa unaona wewe na mtu apora masia haya kudoba yene no fukisa rwambo runero akuramba akidisa ka watu bantu no karibu kuande kati kara cha utechereza mnonga tizifuna itila nipatele kukata zimbili kulibu wa Yesu amen Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Zvino ndichipinga chaipila mudziyo. Amen. Karivhule dzibhibhiri dzasho asina kurenga. Amen. Uri usina bhibhiri auna fumo norwangana. Amen. Vaiveru 13 verse 8. Amen. Kandiwani muvaramba lero. Amen. Amen. Vaiveru 13 verse 8. Amen. Vaiveru 13 verse 8. Amen. Yesu Kristo diva ene. Amen. Ashanduki muropa na namusi narini narini. Amen. Hallelujah. Amen. Ariwane na Timothy, 1 Timothy verse 15. Amen. Timothy chapter 1 verse 15. Amen. Ngauri ndifunga lifulupeze yawo. Amen. Lofanelwa unga utanganezwa chote. Amen. Ngauri Kristo Yesu adashangonu uchiza baita zvibi. Amen. Kanemne ndaba muurwa nekabo. Amen. Mishumo y'Abapostola 13 verse 38. Amen. Mishumo y'Abapostola 13 verse 38. Amen. Ndibaliya indibahashu. Amen. Uri nikobuzala wangorwa zvivinga ene. Amen. Na upfumelwa zote zvenafundwa rugakazo ngamurayo wa mushe. Amen. Matthew 4 verse 23. Amen. Matthew 4 verse 23. Amen. Yesu achimbile na shango lote la Galileya. Amen. Afunda zvikoro zvavo adivadza mapungo madzimba muso watadhuru. Amen. Afodza malwadze ote na matungu ote kavatu. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ripopfanga muna wa chimangadzo na chimangadzo. Amen. Yesu Kristo. Amen. Yesu Kristo ndi ene. Amen. Ashanduka. Amen. Murova. Amen. Namusi. Amen. Nalini nalini. Amen. Ripambanga munu na mushumi. Amen. Wemasiyari ova achitwa emagogoni abatu. Amen. Lichikovera agonya tabani. Amen. Ayogwatamanga makono. Amen. Alilera kotsi yawo. Amen. Ndi muna asina chitaera. Amen. Hana fashion. Amen. Mara rineria mangala na musi. Amen. Rina fashion. Amen. Ho Yesu Kristo ova chitosvika gwatama tabani. Amen. Arapera kotsi yawe. Amen. Mara rina fashion itsva. Amen. Rirapera rojezana zvanda chikwama. Richikomona mona. Richikorapera kotsi. Asa ripindulira lida. Heri ndingani asa riarani.
rahamba sori ariko yanga ndira yone riko yanga ndira ya fashion and the fashion iyapela mara zwa Yesu Kristo ndi zwali nina lini oba hangwero vange murao nana musi do vade hangwero na lini ukati oba hangwero ati divi chililo chavo ndi chipiyo na musi mara chocho chililo chine baba nacho ukadiva thandululo yacho hati ushanduka zvara chizvitange murao ukozviita na musi na lini unodozviita azvifani na madzina ane adhuma panoshangoni adovaperera ati ndi madzina manjane vadiva ari achambiwa wapfunga ri hayi shango lofareya ndichadodovalaka chitu mara againa musi mara na Yesu Kristo ukati ligulana na musi ngori anina fashion anina chitaira lidzula lotoraro nakabone vamutenda mbiluni yavo utodzura otoraro hangashanduki zvava chivaitera utovaitera na vona mara zvibva kavone uri mbiluni yevo varimini ngori chitu kechi kiya rutendo ke ndi mbilu yavo mbilu yavo asi zvanda asi toho hayi mbilu ande wa Yesu Kristo anenda kwamba ngaye ahwaliwi ngatoho hayi abamuhwali ngakhundu abamuhwali ngazvanda abamuvechi kwamani ndi muhulu anobvira chikwama chavo ndiwona anenera kwamba ine namusi zvino zvingamangadza vone vachikaditoda tsireledzeni vaiva yachikwamani uri vidovaramulela hani vaiva yachikwamani vachikoni ichovidzera dzina niremutama dzina wavo dzina la Yesu Kristo ichipinga chokaripisana vana vamusi ari divi vana vapfana ya mapungo anemera kwahuwelela namusi ararurotoma kava zvife zvori haya mapungo ndiyavo ende vasungafoshora kamunhu kavajiya vaite avo koni rikwabvisori achidze vone ari kwabvisori achidze mumwe rikuitera vone uri vawane vuchiro vozvidofarisa mini atizosati rojena tini ngori rotaripa mara muya rongotaripera zvipfisa kamanda utungu uvona munna mufumakadzi mutanga mutukana achikoitera muya wawe sviri kana achikoitera muya wawe chituhu chori usibonane na mudzimu ape zvine vakozviita vakopirita muya wavo vone vane vasazvipfi vakoukana ngazvituku utoveya waperera ezvi vachiperera uchiperera mbuyo havo ndigai atiri vakoukana ngazvituku mbuyo havo utovagai kavadhibudzisa vone vakadhi vavotembawo zvimwe zvitu uri ndichikoukano muyawo ukoperera gai ndivatuse vaye hangei bufuli tizibhadhara chapano ndi bufuli vaye vavone zvinokoitera dziwadhini mutochipa ngamanda zvino vachikadhi vavo vanamanda vangadipfunga ari vakona ngamanda mara varumwa ngarunyunyu vaigera towa ichavuka rikako vasumbedza uchipa hamutu urezvi vakadhi vanamanda vangadikota ngamanda vari nne mara vachitu runyonyo kutukutukutuku kwavaededza pasi zvino vachikorugisera rufurovo oyu muya wavo vaurugisera nayo ati rufu vakorurugisera vavurungwa ngabhokisi lodhura mara chinomangadza kechi vona uchipfivorova namusi vachividzero vatu vamwe charini hazvina ndavo vana chere ndivugai vahwari wangu kula kuchena vakosiva zvori havana vhenu vavanayo musi vachivomurungwa ngava havo vechivofa vachiteveriwa zibhadhera rinofera zibhadhera kana hayani bhokisi riko kula kuchena akuketi uramabhindu umini ugwariwa ngapo zvino vaiterani muya wavo chituku
ivangeli chiko huweleliwa iko fera bone iko huweleliwa bone varimi ngori iko huwelelwa zvino vodzura ine ende bone vaitanganedza vodzura gai rini zvino arali vabharo vaitanganedza zvino ndihone ukhera havo na mudzimu ho Yesu Kristo anera kumuamba avachatotova muona kuchini ndingazvoriko kongeredzana vahashu uri chipinda chicheone uchovapa maminda kavatakuwe vaini ngori worutendo asirwa kharadzi asirwa mmeni asirwa kotsi ndiwe muntu ene munhu zvino riko vapemberedza riri vatotendana omweya wavo uchirubva wava wofambana na mudzimu abe muya aba aukono mudzimu akono uraya utourata enda churata urata hote yao atiri uchishuma bucharani ufuhora cherede bucharani uchishuma chigayo ni hora yagai zvinoboneka kushumira gai vakonyako yagai eva ushumera zvinotisa utungu zvitonga munhu noima bhokisini yapalani yamajistrati achikosengisiwa muhatuli amba zvote vapfongari apa ndidokatucheliwa achioperedza ritherefore ndikovasetensa life in prison the same applies to honorary vasongomutenda hoyi Yesu zvitotoraro zvitotoraro vadorira chitodzimare mari achingatusi chii ndipinore chitodzimare zvino rine richikova kudzenda ndava yalitatu ndava yalitatu vari miningayo havadodivutisa vodzurana vari miningayo indava atira zvidivo vasati ripfa richiyamba endava riyamberwa zvivi riyamberwa zvino risive zvona namusi vatanzi vakopfa rikwamba zvino zvisangana mudzimu riko varengisa dzera atina rikurengisa polisi rikurengisira uchiro havo polisi yarini narini mahara ari kuvabhatirisa zvino zvibvaka vanhu uri vone vari mini nawo muya wavo eriyaurirera Timothy Toma verse 15 Toma chapter 1 verse 15 Kauri ndifungo lifurupedze yawo lofanelwa unga utanganedzwa chote Lauri Kristo Yesu adashangoni uchidza vaita zvivi vane ndava muhulwane kaavo ngauri ndimini ndifungo la purupedzao heli fungo la Yesu Kristo vana va mudzimu liyapurupedzeka lambi wabva murau razvivona zvichitei nanamusi rikati zviyamba ridzitanzi rikozvivona zvichitei ngori riri kwamba fungo riita miniwo aliperi manda hai alifani naye zvavo zvine vadhuri vadorinyuwa naririnyuwa ritorapera randibvitserera lenidzina rotembo rindifungo litanyo alishanduki alivhifeshe vachimubvidzera ndeve yawo yodzura iri ndee uri vari mini nazvino ndeve yawo iri ndee ukokokonya mbiluni yavo oima munangoni wa mbilu yavo uri vachikozvifa vari mini vatoita mini vatoita mini vochichidzwanga mashaka vochichidzwanga dzikonani zvolingana vone chivasondi chavo vavote achina konani achina shaka chivaso chidova choliva vone vavote zvino vone vari mini ngahe lifungo lipurupedzea fungo lisashandukirwa fungo rine lashandukisa munna ava munna upererawo
atonifawo na mudzi wawe yashandukisa mufumakadzi apa mufumakadzi opererawo lidzitadza ati vagonivona rotoralo rotitorife rifungo likambongo rali larijena dzimbiluni razvifaso rifungo ndilo rafunotevera ndiye ngori ndilo nelina muchini ratevera hama mumafungo alino mashango rahera rohera raratana rutendo rorabhera mudzimu ratenda kasitu zvifareyaho richedera risicharabhera nganungo rari nazvino ravayanga pasamisamere richiri rino nerutendo rwazvo mara roriitera mini roripindutsera mini and the worst part mudzimu anovopa muromo wori vamuvidzere ngawo mara uchaita mushumo wawo instead oriite mushumo wawo ubvisa matamba instead oriite mushumo wawo uita zvichere vatobvarini hapo vatobvarini hapa zvichereni instead ori muromo uite mushumo wawo ndiwo vambisa vasadzi vambisa vanna hange mishumo ndirivona zvitu watonga udiva mudzimu utofa umwanga mubudo kana unasvikiri ukonyagwa upfubvise pungo ngori satani utaripa una utari hawe ndiko mnavo unoitezvo uri hai tongorumiwa tutavatonyago muprofera vohera achiyamba zvazvokavambori heli dzina la Yesu asana chitaera asashandukirwa bimakalo ayari mubuda wanduma wantusa ngori vobvisa zvitu zvinokone vatonyangopurufa vakapurufera muvi achikunyagova wina henepo karipe vana vamudzimu karipe kotaripisawo firi taripesa dzinowo ribvute samini samariva zvino karitaripe narime hembeu yayesu kristu imere dzimbiluni dzavo hembeu yamera yavabudza hauna chinhu chatovakakisa ndimini chetu arali yene ochimbira mashangoni yote asakakisiwa ngachitu vone vatokakiswana arali vachikorivo mutenda vachikoriva naye mbiluni yavo ni chini chinotobabvisa mutendo nurune vavanavo mbilu mbilu ichone chitu chinokufuna utanzviwa utomo ichone chitu chinokufuna utanzviwa ufitotani yehova achewoona muvidzereni achetsini muchinyika aratemeni ndira dzawe mudziya zvivi katemeni karatengerekanyo dzawe nanamusi hetsingerekanyo dzavo mbi dzine dzakajatisa kakatini chipinga cho kavadzikate kavatende vadzikate vamonorichangwa ndingaruki alingararina avangadiperi kunangochira kokuchira mara vone vana zvitu zvevazvikungera zvine zvivarhumanike nerikovaramba namusi rikavadhevadheva vona vatanganedzewo munna wachipambano vavonori ezvi zvine vone vakutemba zvone naoyu ane havana manda ndopiyo ane havana manda ndopiyo chava chitu charinyiwa mwana mwana vone vadhomerera kacho haritaripe vana vamudzimu aritaripe vopiwanga mutu ane uchimbiranga mulenje haana pashane mara vavo pana tai vachingamne vasvika makwatamu vakumuvona satani uri urata navutari ya mutu
Asisina ndabo rofunza abafurayi kusika gaima mwalo. Bayakera. Ngori abana wo muna. Amen. Amen. Kaba mutoda ache? Amen. Bamutoda bagai bakati bakandino shaka. Arianguri bamutoda bachimbire bachizvima mitani yavatu. Bamutoda gai biru. Amen. Kaba mutoda biruni yavo. Chipinga chivakadiba nacho. Tiribone avatuwa. Avatuwa musi. Amen. Amen. Chiriko konda. Kaba yufuri chindiko baruma. Amen. Ngamona dziara tabudela ngi. Budele. Ati bakorumana ro tuna budela ni. O budele buyapela. Amen. Bawane munako cha ambara pampas. Mara chiko dito talipa. Zvipfisa mutunguri achitwa ukagai. Kana pampas do muthusa uri tavanyofara muliro. Atambule rwachote. Mara wole vanga mutenda. Vachisvika panda. Pampasi yabvisi. Vawana uchi. Zvibvakavora. Vatochuza. Chinotakadza mudzimu achuzeri mtu chitu. Ene muna. Nambiru yavo. Nambiru yavo. Mishina Apostle 13 verse 38. Mishina Apostle 13 verse 38. Sivaniya imi bahashu. Urini khaubudzwa na uhambo lwa zvilinga ene. Na pfumelwa zwote zvenakundwa lugakhazo nga mulayi wa Mushe. Hallelujah. Hallelujah. Hey, pungo lidipa ukini. Ndilibani. Ndilibani haimi bahashu. Bahashu ndibapita. Bone budzuranye. Na musiba wahashu. Nandiko badibadza kezo. Ndibani haimi bahashu. Nodzura henepa. Chino chipinga. Nuko diba mini. Uri niko budzwa. Na uhambe lwa zvivi. Amen. Kambara ya zvivi. Kiyo yatatu. Amen. Arali bone basatu hambara chitolfi chivi. Abana maropa la Yesu. Abanga koru ubona nge. Amen. Mutini muketwa. Unochenwa nga baketwa. Au chenuga mutu mwe na Mungu. Bone banga muketwa na Musa. Jana sibotsura henepa. Bari mbiru yanga. Wonkeza. Ndikotela. Yesu wanga. Mbiru. Ishandukise. Ishandukise. Uri nditobonabo. Rikwamba ngamuna sina chituhu. Zvinde vewe ngodzinga rune kundopfa. Ende chanda chawa tsupu rune chakundora mulera. Checho chanda cholindero mulera bo. Chiko nyako vabvisa. Chavaleya vopetu havu. Une vachituwa na shangu aligomeri. Ape shangu alikogomera ngabone zvi. Varimi. Liri ha. Utovangwena dzichirikadzi. Utovangwena wejera vamafumakadzi vanina. Bone vapfa vachidhikwa khanda. Ndizvivi. Ezvi zvinoendera korini fono zvidhiva veni vagai. Amen. Kabaruise. Uri bahangoli wezvi. Amen. Habviswa chichito pfikangolo ya zvivi. Vadochiro dipina. Vadiva vadodhara dhakaro. Vadowona rimwe dhakaro avatindi kuwana chevabheka. Ape dhakaro aliwana likafutuzwa ndinoshanda. Riko dikadzanga mani. Ritoda dhakaro panoshango. Chirambori Yesu hana chitaira. Kare rineri chabu wabona mufururu. Webidza vatu. Zvino mufururu achabidzerera vatu. Unasaga. Ende watu vauromborwa saga varupfesisa pa. Mara horo. Horo. Avarupfesesi. Ende horo ndiro nondovara mulera. Ane saga nenda voba wana na chiganami.
Akosi fazori zvezo vatakadza baba chiko risk nga muchiko. Wone vapfa vakola joy. Vakola poison man. Amen. And then come up slowly. Slowly but sure. Vachikofoga vakola joy. Joy kei. Akabade. Wozozowona. Ordinary dipina ngami. Kaba. Abeshi asingangani lofi nawana nganga yakati budzimumwe. Hayi. Beshiri ndisha bathu bote. Ndikazochuwela nabahashu. Uri vasidive. Tibone vayiwana veriyanga ndindoda. Moro ndiyo bobo bote. Wakwambori uchira ngebone vasachere demo pedzi. Apa umwe bukati ubesa imwe. Kaitani. Asiya bobo bote. Na pamwe kuti varobo fana nazvo zvisina kuroba kwa. Mara kure munhu asaro. Muna wa mavadziso ndani. Yesu Kristu. We ataita fefa yotova fera. Achikoita kuti ade avahangole zvinhu zvavo. Zvinovarimini masera adwana mani. Echichiridzi varimini ngacho. Amen. Matthew 4. Hallelujah. Verse 23. Matthew 4 verse 23. Yesu achimbira neshango lote la Galileya. Afundza zvikoro zvavo, adivadza mafungo madipa mumuso watadhuru. Apodza marwadze ote namatungu ote kavatu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Mudzimwe nemunhu. Otsapo neshango. Amen. Achikozama kupemberedza mimuya yavanna navafumakazi. Uri tamusito bva pachikokwenyu. Chamuvi Satani. Ovanamerawo. Chikeleme chachikeleme. Ukachimbira nashango lote. Achijena midhini na midhanani. Na zvikoro zvavo. Achikojenero vapemberedza. Amen. Uri limwe la matuvu. Ave na kushaka navo. Amen. Bone varimini ngokushaka na Kristu. Yesu achimbira nashango lote la Galileya. Afundza zvikoro zvavo. Adivadza mafungo madipa amubuso watadhuru. Apodza marwadze ote namatungu ote kavatu. Ndimini chinokovati. Kando masiyani. Ko Yesu Kristo chimbira shango rilote la Galileya. Achikohwera mafungo madipa. Aende achikopodza matungu na marwadzi. Zvino chikisa vadzidziwo pasi bonini. Arari aone oyi. Mufodzi. Asabviso rina pedi. Vokidima na vaprofita hauna chevawana. Vokidima na dzinanga hauna chevawana. Mara namusi. Kachino chipinga. Rimeri kwamba nga Yesu. Ane uvapodza vasongoita chii. Varimini. Varimini ngahaye miyanga. Varimini ngahaye karadziana. Kotsianga. Varimini ngahaye. Patotapano shangonu achikodofera vona. Uri ezvi zvivi zvavo. Zvihangweriwe. Zvino vakadiririra nini. Kavade vawane takara. Kavade vawane muraro. Muraro awana ngo namusi ndorengerwa chitu chiswa. Asi muraro la. Ndidaka. Mara muraro. Chitu chisarekisi uShoprite. Avachiwane chekasi. Munaku. Hallelujah. Ufinde inenyi nemuraro. Randara. Wosi ugai ukashatala. Amen. Manda ote kanyi akai. Amen. Aya nebo ne bakwato danga tupo. Ndia piyo.
ndiyapi votopfuma ngamanda rine vasifasori sivasaibvisa icheka kavadhiseri topata kereke vade kaumunhu muna wachipambano muna woruka otolindera vone namusi kano masiyari vachiri murena ndoupfa ndoupfa uchiyambirwa ndikohumbera uri uchenye mbiluni yangu vabhura chimwe nachimwe ngachitinga chitiri vasombosiyana chitiri chine vadhivasori vachikadhiva kakisa mumupongwe kavambori ndipongwe vachitsva kavambori ndiatsva vachibhubha nga12 kavambori ndibhubha nga12 atiri vajena mushumono nevasafune mara vakawo mara richiwamba vafonga rikovasema rivasemani arari vasapiri chikaita sipongwe zvino richiri vapongwe varira vamwe rune vari ndidofarisa nofarisa vangamufarisa ndichikwamba zvinevone vakavakazvo yesu kristu muna wamavadzizva otodza wafa chifera vo kano masiyani uko vabidzelela uko kokona uri ndiyajenana kumbirunia ave masungo angore amapungo haya mapungo adovarovedza limwe adovarovedza navasongorita varoni nari varoni ande rikuamba zvakereke apo rikuamba zvakai zvatatu idamuheri wanga Yesu jena chipinga chichaona kama kama chicheni arira bere chipinga chakapera vachipedza vadzura inepo kadhiva nyangwe chimene